Tallinna energiapäeval oli fookuses CO2 heitmete vähendamine ja energiasäästlik käitumine ning keskkonnasõbralik elektritransport. Suured väljakutsed Eestis kui maailmas on seotud rohepöördega. Rohepööre minu jaoks tähendab seda, et oma igapäevase toimetamise ja majandustegevusega me mahume ära planeedi taluvuspiiride sisse. Ja see on teaduslikult kindlaks tehtud piirid, et kui palju me saame, ma ei tea, reostust panna loodusesse, nii et loodus suudab seda vastu võtta, või kui palju süsihappegaasi me võime emiteerida ilma, et muutused ökosüsteemides oleksid nagu väga drastilised. Seda tähendabki püsida nagu looduse kasutamise ressursside ja keskkonnakoormuse mõttes ohutuspiirides oma igapäeva toimetamisega. Tallinna õhk on Euroopa üks puhtamaid. Meie ühine eesmärk on senises parem elukvaliteet. Lähiaastatel panustab linn senisest enam keskkonnasõbralikkusele. Tallinn kannab järgmisel aastal Euroopa rohelise pealinna tiitlit. See annab võimaluse olla Euroopa Liidu linnade eestkõneleja. Meil on linnas omapärane bioloogiline mitmekesisus. Üks selline, mida Euroopa teistes linnades ei ole, on Pääsküla raba. Raba linnakeskkonnas on suhteliselt ainulaadne asi, mis suudab ka süsinikku siduda, kui veeresim taastada. Oma sõna rohepöörde teostamisel on öelda teadlastel. Helen Sooväli-Sepping usub, et aastaks 2035 on reaalne kliimaneutraalsuse saavutamine. TalTech on siin suunanäitaja rollis. Eelkõige me oleme mõelnud selle peale, et kuidas me saaksime ülikooli linnaku kliimaneutraalseks. Ja see linnak tähendab siis meie Mustamäe linnakut, aga siis ka meie kolledžeid Saaremaal, Ida-Virumaal ja Tartus. Täna me oleme nii kaugel, et meie teadlased koostöös Islandi ja Saksa teadlastega panevad kokku mudelit, seda arvutamismudelit, mis ütleks meile, kuidas me kliimaneutraalsuse poole liikuma hakkame. Tallinn näitab eeskuju üha laiema elektritranspordi kasutamisega. Aastakümneid on olnud liikluses trollid, nüüd saab prioriteediks tramm. Nüüd me Euroopa raha toel oleme trammi võrgustiku Tallinnas laiendamas. Et siin kaalumise all ongi praegu Järve tramm, Liivalaia, Suur-Ameerika tramm ja Pelgulinna tramm. Et need valikud on veel lõplikult tegemata, aga üks nendest koridoridest kahtlemata saab euroraha eest tehtud. Ja selline väike aspekt veel ka, et linnatransporti tulevad järgmisel aastal, kui nüüd hanked kõik õnnestuvad, esimesed 15 elektribussi. Linn plaanib ka hoonetele päikesepaneelide paigaldamist. Tänavavalgustuses on ette nähtud 20 miljonit eurot 4 aasta peale energiasäästlikele LED-lampidele üleminekuks. Tõenäoliselt ootab meid ees raske gripihooaeg, tõdevad meedikud. Lääne-Tallinna keskhaiglas vajas esimene gripihaige haiglaravi juba septembris. Eelmisel hooajal algas gripp meil novembris ja nüüd on juba septembris kohal. See näitab, et gripiviirus on täiesti olemas, on täiesti ringluses ja hooaega võiks öelda on juba alanud. Mis edasi saab, eks siis paistab. Kui keeruline gripihooaeg meil saab olema, näitab tavaliselt olukord Uus-Meremaal ja Austraalias, kust viirushaigused pooleaastase viitega Ameerika kaudu siia poole levima hakkavad. Tänavu suvel Austraalias oli gripilaine selline, et ta algas hästi ebatavaliselt vara ja see tegelikult meil juba kattub, sest et Eestis on juba esimesed gripijuhud olnud. Ja Austraalia laine oli hästi suur, et ta oli viimase 5 aasta kõige suurem. Ja ta oli laine suurem ka kui tavalistel gripiaastatel, et me ju vahepeal korona-aastatel grippi ei näinud, et me võime oletada, et meid siis võib-olla ootab midagi sarnast ees. Me võime ütelda seda, et on juba grippi haigestunud registreeritud. Me teame, et möödunud nädala seisuga on laboratoorselt grippid tuvastatud cirka 20 inimesel. Ja tegelikult on juba ka grippi tõttu ka hospitaliseeritud inimesi. Et eelmise nädala seisuga oli nüüd 5 inimest, kellest siis üks on alla 4-aastane laps, ülejäänud siis täiskasvanud. Grippi võib põdeda kerge ülemiste hingamisteede haigusena. Gripp võib olla aga ka äärmiselt raske ja lõppeda surmaga. Kuidas hakkavad omavahel koos eksisteerima gripp ja COVID? Viimane on prognooside järgi sel hooajal leebem. On olemas juba päris mitmeid juhtumikirjeldusi, kus ühel ja samal ajal on üks inimene nakatunud nii koronaviirusega kui gripiga, et nende omavaheline see niisugune suhe ja mäng me väga palju sellest ei tea. Gripihooaja tipp on jaanuaris-veebruaris ning just praegu on õige aeg teha vaktsiin.
Gripi vastu saavad tasuta vaktsineerida eri- ja üldhoolekandeasutuste kliendid, üle 60-aastased inimesed, rasedad, kuni 7-aastased lapsed ja kuni 19-aastased riskigruppi kuuluvad lapsed. 2022. aasta lõpuni on jäänud 2 kuud ja mõned päevad. Tallinn on taas otsimas aasta linnakodaniku, kes on selle aastal annud panuse Tallinna linnaelu edendamisele, paremaks tegemisele või saatnud korda mõne erilise teo. Möödunud aastal pälvis selle tunnustuse Ida-Tallinna keskhaigla õendusjuht Ülle Rohi. Mida arvavad linnaelanikud, kes väärib seda tiitlit tänavu? Kes see võiks küll võiks olla? Praegu taga ei tuleks midagi meelde, aga võib-olla jah. Oh. Ei ole väga jälginud, aga kindlasti mõni inimene, kes on mõelnud oma peaga ja kuulanud oma südame häält ja teinud midagi head. Tõnu Kaljuste mulle väga meeldib, et ta on linnakodanik, ta viib neid festivaale läbi ja ma arvan, et ta on hästi tubli mees. Mis ta nimi on nüüd? Kõlvart. Tema oli meie jaoks väga-väga arutav inimene, kes ka Tallinna jaoks hästi palju tegi. Ühes ehitusbüroos on üks projekteerija. Tema nimi on Leena Altmäe. Muidu töötab, tal on perekond, aga nädalavahetusel ta organiseerib pühade nimede ühislaulmise siin tänavatel. Endale meelepärase kandidaadi saab iga üks esitada linnavolikogu veebilehel oleva vormi kaudu kuni 1. novembrini. Lõpliku otsuse teeb linnakodaniku valimise komisjon, kuhu kuuluvad Tallinna linnavolikogu kõigi fraktsioonide esindajad ja ka selle aasta Tallinna vapimärgi kavalerid. Tallinna noorte volikogu esitas Vabariigi valitsusele pöördumise koolitoidu kättesaadavuse ja kvaliteedi osas, soovides koolilõuna toetuse tõstmist 1 eurost 2 euroni. Praegu kehtiva korra järgi kulub riigil 1 lapse koolilõuna peale 1 euro päevas, millele lisandub omavalitsuse ja mõnel juhul ka lapsevanemate panus. Viimane riigipoolne koolitoidu toetuse tõstmine toimus 2018. aastal. Kui toetus tõsteti 0,78 eurolt 1 euro peale. Põhja-Tallinna valitsus ootab elanike ettepanekuid Stroomi rannaala tuleviku kohta. Praegu tühjana seisev rannahoone laguneb, ehitised on amortiseerunud ja avalikuks kasutamiseks kõlbmatud. Hoone läheb peagi laamutamisele. Oma ettepanekud Stroomi rannaala ja rannahoone tuleviku osas saata aadressile helen.lill@tallinlv.ee. Tallinna ja Tartu linn ning Rae vald käivitavad projekti, mis pakub elanikele võimalust katki läinud asjadele riietele parandustöid teha. Tallinna strateegiakeskus näiteks loob Tallinnasse ringmajanduskeskuste võrgustiku, täpsemalt jäätmejaamade ja ringmajanduskeskuste juurde korduskasutusruumid, milles saab kasutuskõlblikud asjad uuesti kasutusse suunata. Samuti valmivad parandustöökojad, kus saab parandada ja restaureerida näiteks mööblit, riideid, jalgrattaid ja tehnikat. Sellega soodustatakse ettevõtete rohekoostööd. Rocca al Mare keskuses avati Euroopa esinduslik vahakujude näitus. Välja on pandud üle 40 elutruu kuju, alates Kreeka jumalast Veenusest ja lõpetades Peeter esimesega. Kõik 40 figuuri on valmistanud Euroopa juhtivad vahakuju meistrid. Võibar on tak, чтобы было интересно и маленьким детям, и среднего поколения, и взрослым. Выставка должна быть интересна всей семье. Например, Наполеона знают все. Хотя все спорят, что он был очень-очень маленького роста, 1,50 м, хотя он на самом деле был 1,69 м, 1,70 м. Näitus on jaotatud mitmeks osaks. Esindatud on ajaloost kuulsad leiutajad, kunstnikud, kirjanikud, tänapäeval tuntud näitlejad ja lauljad, aga ka populaarsed filmitegelased. Nii on külastajatel võimalik näha, millised nägid päris elus välja näiteks Leonardo da Vinci, Salvador Dalí ja Michelangelo.
Keskuse jaoks on kindlasti soov anda inimestele mingit teistsugust külastuskogemust ja uusi asju, mida igapäevaselt kaubanduskeskuses ei näe. Et sellepärast me arvame, et see aasta lõpp ja pimedam aeg on just see, kus inimesed tahavad rohkem siseruumides ja lisaks ostmisele ka midagi kultuurset tarbida. Lapsi rõõmustavad mitmed lastefilmidest ja multikatest tuntud tegelaskujud. Seal hulgas filmi Kariibi mere piraadid, Kapten Jack Sparrow ja piraadikuninganna Elizabeth Swan. Näitus jääb Rocalmare keskuses avatuks kuni jaanuari keskpaigani. Tänavuse rahvusvahelise nüüdismuusikafestivali affekt eesmärk on tuua publikuni praegune Euroopa nüüdismuusika. Viimase tähendus on kiirelt arenevas maailmas laie. Kaasaegne muusika võib olla kõik see, mis on loodud praegusel hetkel. Konkreetselt Festival Affect tegeleb kaasaegse klassikalise nüüdismuusikaga. Tänava heliloojad väga meelsasti kasutavad ja komponeerivad suurele sümfooniorkestrile ka kaasaegset nüüdismuusikat, kuid siiski need tavalised väljendusvahendid jäävad omamoodi piiratuks klassikalisel orkestrile. Pianist Riin Ruubeni vaatenurgast ei ole erinevust, kas mängid Beethoveni sonaati või uuemad helitööd. Tõsiselt võetavus on sama. Esinema peab hingestatult. Pigem pakub just see siin affektil esitatav kava väga huvitava väljakutse interpreedile igale orkestrandile, et noodi kiri on loomulikult teistsugune, kui me oleme harjunud. Seal on palju kirjeldusi, tihti on vaja dirigendi ja heliloojaga läbi rääkida, mida siin täpselt on nõutud ja see otsimine nende õigete kõlavärvide järele, see otsing on äärmiselt põnev ja äärmiselt rikastav. Nüüdismuusikat võib teha harjumatute asjadega. Triin Ruubeni kinnitusel on tal palju harjutamist mitte klahvidega, vaid sellega, mis on klaveri sees. Mul on palju tegemist nende keelte sees ja väga huvitavad võtted on ning nende otsimine ka õigete vahendite leidmine, et kas on vaja mängida krediitkaardi või plektrumiga, et see on väga, väga huvitav. Tuleb siis tõesti mängida, nagu te ütlesite, ka krediitkaardiga? Ja homsel kontsertil mängin krediitkaardiga ja täna õhtul mul on kasutuses timpani pulgad, plektrum ja ühes teoses on kasutuses ka selline plastiliin, millega on vaja keeli summutada ja need helid on erakordselt põnevad. Avakontserdil astub üles Erso ja dirigeerib Mihhail Vandenberg Saksamaalt, kes on absoluutne fenomen Euroopas pianisti kui dirigendina. Mees on täna õhtul kolmandat korda Erso ees. Ta on ka plaadistanud meie tuntud heliloojatega Toivo Tuleviga. Väga erakordne persoona ja mitmekülgne muusik. Nüüdismuusika festivali affekt peetakse tänases 31. oktoobrini nii Tartus kui Tallinnas. Täna õhtune avakontsert Estonias on peaaegu välja müüdud.